Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, halo semuanya. Jadi di video kali ini aku akan membahas mengenai tentang sound effect di dalam sebuah video. Yang teman-teman dengarkan tadi itu hanya cuman backsoundnya aja. Kalau misalnya ada sound effect, feelnya bakal dapat banget. Karena apa? Sound effect itu sangat penting banget di dalam sebuah video. Contohnya adalah film horor. Film horor tanpa sebuah audio ataupun sound effect akan tidak terlihat seperti menyeramkan. Kalian seetik, odading mengoleh. Rasanya seperti Anda. Kalau misalkan film horor cuma ada audionya aja dan tidak memperhatikan sebuah video ataupun kualitas video, nanti bakal rasanya ya filmnya nggak ada. Jadi perpaduan antara video dengan audio itu harus seimbang. Jadi kualitas video dan audionya harus dipertimbangkan. Bukan hanya video aja, tetapi audionya juga. Oke, di video kali ini aku akan memberikan sebuah tips dan trik bagaimana sih cara untuk menata sound effect di dalam sebuah video, terutama video sinematik. Karena apa? Video sinematik itu harus ada atau harus mempunyai sebuah sound effect. Tanpa adanya sound effect bakal berasa bukan sebuah video sinematik. Oke, tips yang pertama, video ambience. Oke, tips yang pertama adalah tentukan ambience yang di dalam sebuah video itu. Contohnya adalah video itu memperlihatkan sebuah visual air terjun. Jadi teman-teman harus cari background ataupun sound air terjun. Jadi itu bakal istilahnya itu nyambung. Oke, contohnya ini adalah sebuah footage di sebuah kota. Dan teman-teman, kalau misalnya cara untuk mengisi sound effect-nya, kalian harus tentuin dulu ini footage kota atau air terjun. Nah, ini kan contohnya kota. Jadi teman-teman harus mencari sebuah ambience kota, oke? City. Kemarin aku udah import. Nah, ini ada contohnya. Nah, kalian tarik aja di sini. Nah, oke. Oke, tips yang kedua adalah memberikan sebuah sound effect di dalam sebuah transisi. Yang tadi adalah ambience, dan yang kedua adalah sound effect di transisi tersebut. Jadi mungkin teman-teman tahu bahwasanya ada sebuah transisi, ada video 1 dan video 2 memiliki sebuah transisi yang wush, swoosh, loom. Nah, seperti itu adalah sound effect transisi. Tanpa adanya sound effect transisi tersebut, bakal transisi itu menjadi hampa. Seperti contohnya ini. Dan ini ditambah dengan sound effect. Yang tadi lihat itu adalah perbandingan hanya visual, dan yang kedua adalah visual dengan audio. Jadi sungguh-sungguh sangat istilahnya penting banget transisi itu dikasih sebuah sound effect. Untuk memberikan sound effect di dalam sebuah transisi, teman-teman harus menganalisis transisinya itu durasinya berapa. Kalau misalnya panjang ataupun pendek, kalian harus sesuaiin sound effect-nya. Aku biasanya mencari sebuah sound effect itu di dalam sebuah platform media, seperti contohnya adalah YouTube. YouTube itu menyediakan banyak banget sound effect. Contohnya adalah dengan keyword sound effect cinematic whoosh. Jadi kalian bisa mendownload sound effectnya. Dan yang kedua, aku biasanya mencari di Epidemic Sound. Tetapi di Epidemic Sound ini kalian harus prabayar. Jadi teman-teman nggak bisa mendownload dengan gratis. Dan yang ketiga adalah di artlist.io. Jadi aku mencari sound effectnya itu di itu, tetapi juga prabayar juga. Freesound.com itu menyediakan sebuah fasilitas buat para content creator ataupun filmmaker untuk mencari sound effect gratis. Kebanyakan Freesound itu menurutku sound effect-nya kurang. Tapi ya kalau misalnya terpaksa, ya nggak apa-apa, ambil aja sound effect-nya. Oke, jadi di video kali ini aku akan memberikan sebuah sound effect gratis buat teman-teman. Jadi kalian nggak harus beli. Load sound effect-nya, linknya ada di deskripsi. Itu ada link Google Drive dan kalian klik aja, itu akan mengarahkan ke sound effect tadi.
Oke, itu aja dari video kali ini. Buat teman-teman, kalau misalnya ada rekomendasi dari video selanjutnya, kalian bisa isi di kolom komentar. Oke, see you next time.